286-нчы гьадис. عن محمد بن زياد قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول. Абу Гьурайратны эшитдим деп айта, айта туруп, Мугьаммад айта. يقول, Абу Гьурайрат да айта: سمعت أبا القاسم, мен де эшитдим Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам, Къасимни атасындан деп Пайхаммарны айта. خيركم إسلاما أحاسنكم أخلاقا إذا فقهوا. Инг де сизин ислам динигиз арив адам, яхшысы, асил къылыкълары барларыгъыз динден англавлу болгъан заманда деп айта. Сонг дагъы да 287-нчи гьадис. حدثني ثابت بن عبيد قال: ما رأيت أحدا أجل إذا جلس مع القوم. Мен гьеч адамны гёрмедим, адамлар булан олтургъан заманда шогъар йимик абур этеген адамны гёрмедим деп бир адамны айта. Ким экен, къарагъыз. ولا أفقه في بيته. Амма уьюнде деп айта, шону йимик йыбавчу адамны гёрмедим деген. Шонча халкъ абур эте буса да, уьюнде бир яш йимик йыбавдан кёп йыбаву бола эди деп айта. Шолай адамны гёрмедим. من زيد بن ثابت, Зайд бин Сабит деген асгьаба йимик. Къуранны язагъан, фараизланы пайлаву бар бола адам оьлген сонг варислеге. Шоланы шундан бек билеген адам болмагъан деп айта. Шончагъа да илмудан толгъан алим адам болгъан. Гёресен, нечик енгил адам болгъан уьюнде. Гьали 288-нчи гьадис. عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما, булагъа экисине де Аллагь рази болсун. قال: سئل النبي, Пайхаммаргъа соралды, саллаллагьу алайгьи ва саллам: أي الأديان أحب إلى الله عز وجل؟ Динлени лап да Аллагь кёп сюеген дин не диндир дегенде, الحنيفية السمحة. Ай, Аллагьны бир этеген, бир Аллагьгъа къуллукъ этеген дин одур деди. Озокъда, къанчагъа да Иса пайхаммаргъа да Аллагь деп къуллукъ этегенлерники болуп боламы? Шексиз. Шо да асил къылыкъдандыр, инсан Аллагьгъа шюкюр этип, Аллагьгъа къуллукъ этмек. Бир-бир адамлар, гьали бу христианлар бола. Биз къанчагъа къуллукъ этебиз, Аллагьны гёз алдыбызгъа алып болмайбыз чы дагъы дей. Къанчаны гёз алдыбызгъа алма рагьат дей. Аллагьны гёрмеген сонг, шо Аллагьгъа йимик, шону гёз алдыбызгъа алып, шогъар къуллукъ этебиз дей. Олагъа булай алимлер булай жавап бере. Я, масала, сагъа Агьмат берип, бар затны яхшылыкъ этип тура Агьмат дей. А сен дей, Агьматны атын эшитесен, ол Агьмат бергенни мекенли билесен дей. Сораса, ким берген сагъа бар да ниъматны десе, Агьмат. Ким сени ёкъ ерден болдургъан, Агьмат дейсен. Бар затгъа мюкюрсен. А, я Агьмат буса, неге бу Рашидхангъа этесен дагъы бар да баракаллангны дейсен. Я мен ону гёрюп болмайман чы дагъы, бу алдымда гёрюп боламан, о саялы огъар этемен дей. О ачувланмажакъмы я? Гёрмесенг де, билмесенг де, ола Агьматгъа баракалла деп айтма тарыкъ тюгюлмюсен адамлар жыйылгъан ерде? Сени масаланг шо кюй болуп тура. О алдынга ёлукъгъан бир тараканны алып, пока сени гёрюп болмайман, гьей таракан, сагъа баракалла, сагъа Аллагь рази болсун деген кюй болуп токътай дей. О тюгюл чю сагъа этеген ниъматны Аллагь дей. О саялы лап да Аллагьгъа кёп сюеген дин, аявлу, шо Аллагьгъа оьзюгер къуллукъ этип турмакъ, оьзюгер шюкюр этип турма тарыкъ.